Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Are you going through some problems in your life and want to get a solution from a good astrologer? Then here is a good news for you. Love marriage solution, paralysis, asthma, joint stiffness and pain, love marriage, bad luck removal, business downs and planet problems, Gandhbani Tabiz, Rasmohini Tabiz, powerful quarrel husband and wife. For more detailed contact 8035981009. West Karbi Anglong Digital News Forum abitung atum pen Tapat arong an kahumri dam. Amri ICDS project Ulukunchi atum pen chepatirpi ponsi cheroktok amei paman pon. Rongkhang constituency BJP arat atum pen Klirdap Terang amephi kekai pon. Havarkher MAC constituency kepar pon Hidi Bonglong Sarsing Teron arong arat atum thurpaksi tovar kacheselam pon. Lasi non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Jakong niphai 28 arni, Socheng Amreng Border Development Committee atum pen chepatirpi ponsi rong 32 arat atum chingrumsi non malom Meghalaya Otlangno Chomang atum pen pillar ne thenglap aputhak chethan chimum lapen cheroktok amei pedo pon. Meghalaya lapen West Karbi Anglong adui hoilong kedo aputhak alam ke abangke non hejong kalilo. Ko-an aningkan pen sitame labangso alam ke kedolo. Pillar ne phelangno pen danglok mendu hem mene kekai, sok achutikeng asok sitame kerot kang kevar tekang phelangno sitame abatai dopik anlo. Laso ajok pensi rong arat atum kesung nangpik anlo. Meghalaya Otlangno Chomang atum pen labangso pillar kethengsi non abangke aduk saidelo. Laso ajok pensi adui hoi chepang thekji aphanta kesung ason dokokpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pensi non abangke kethedung mate kethirthip apillar prapjin pen nang-e nangsom nangpu pusi adui hoi kedo nimarli atum pen choningri pon. Non mo pen kaningje tang asonthotsi non pini penap amat hala kapiphuktang apillar abang nang-e serak non. La pillar jongsi ketherlo pelong tangte netum adui ahoi kedo netum aning theklongpo. Puansi ne pachini thekchotlo. O, arnisi alom pen ta pillar ke e ke-e choklo tema di, setame labangso pillar pen ajoksi alangtum netum ahin nangkepetji aphansi labangso pillar ke piphukdaklo ke mati. Ahoi kachepet ponji aphansi. Ansi labangso pillar nang-e non puthot resolution therklong pen netum Tapat arong aphan nangpitikang nangji. Netum adui ahoi netum kacherai pon thekji aphan. Law and order atum aphan sitame netum choningrilo. Non kedamtang ke netum phone-si, netum kachechok kachetheng along nangledunji mati di, an seta non pen ephrang anke la kachechok chetheng ave ahut seta alangtum kaike ahut sitame adui ahoi abangke nangphuridunver asonte pusi netum choningridunlo. Panchotlo. Adui hoilong kedo arat atum abangke avi aphik lapen areng hunda sunangpik anlo. Lapen ke kachotiki ahin aphan sitame kesiksak dokoklo. Lasi nangrap-vek tha pusi Assam Sorkar lapen ke KAAC atum aphan batai batai choningri ponlo puta ningje ponthu. Nelitum ke Tapat arong le dukok nanglitum nangchini. Lapusi kachori kachor lam avarsai nelitum ke sungpik jadi. Nelitum ke morha kibuchot anvet. Belek avarsai avelo nelitum ke. Lapusi thek asonte nelitum aphan kerap kapijir nason dote nangpidunte mesenji pu choningrilo. Longle kejun longle kachongdat kachotulu pensi plengset. Keduk keboi arong. Ano netum labangso achomang atum pen alokot netum choklem longle chodam longle. Kecho longle pensi netum plengsetlo. Lasi council akethe keding atum aphan netum choningrilo, pini penap aphan netum arong aphan akerap nangtoi thek asonte ajer sovet le netum aphan nangpi seta netum aning ingsam di. Adui hoi alongle along sai chotiki aphan kesung dopik, lasi eson bak department pen le nangrap asonte mesenji. Lapen police outpost le prapjin pen nangbilo putangte nelitum ta isi ning chethe dopo puta adui hoi along kedo arat atum pen ningje ponthu. Na department mesen kevanji aphan pini atum arjiding pilo kachingvai non het jong halat. Chomang atum le lo, laso atheng, laso athengpi aklim nangkephu-et adim ke netum aphrang masi pulo, lake ene ta border si dokok. Tapat asor le choklem dam seta itum ning samjin be klem longle post ladak abang ke government aphan le itum hodai nana puke aphrang manta rong pen ke kacherai do. Lapen non hejong ta pudunlo. Ladak Tapat Langkeroi aso dak non adim lo, ladak isi police outpost nangbipo pu ke lata alamrai ta dolo, alo along ta theklonglo tame akam ma nangklemkle. Lasi nehin pen pudunri thotlo, ladak police outpost nangbichotpo abangke ko-ansi area damretpo. Lasi choningri thotlo, laso area si nelitum chelong nangji pulo tangte nelitum rat pen ninghang abangke ladak ke police outpost kali, pine a training center. Thedung a training center, pine firing ground punon ba pine jongsi laso a training center jongsi nangbilo tangte menang area ke cover detpo. Pudamdet tangte dak Tapat pen Langkeroi ke chedondetpo. Lahai si nangbilo tangte laso longle ke safe po, lapen alangtum ta longle nangkepetji avarsai abangke kompo. Adui ahoi along a-pillar semi otlangno chomang atum pen kethengponlap aphuthak semi law and order atum amatsi FIR pipon-etlo pusi Socheng Amreng Border Development Committee amaiphu Augustine Hanse pen pachinipon. Parlupon ke ahokveklo, nelitum rong 32. Lapen nelitum la labang area atum aphan ta cover ponlo tangte kadokave rong 40, rong 39 bak dokokpo. Athe amat la chomang la labang area atum abang nang active un'edet amat nelitum latum aphan abang chingki chethanbomlo non. Labangso committee along nangpedodunji aphan. Lapen mo la pillar aphuthak abangke lake FIR lake tumi masi pidetlo lake. Lake ilitum alo anatthu pensi FIR pidetlo, lake nelitum amek hini ta theklonglo, Langkeroi a-pillar aphuthak ta pi-etlo, lapen dak Tapat apha pillar kephuktang labangso kota pi-etlo lake. Tangte pini ladak alam do, BJP a-government aphan chephawong pulo tangte kisuman atum abangke kematha, political meeting pu-irdet titi. Lason thakthaksi Congress atum aphan ta phaphe, APHLC aphan ta phaphe, pen BJP atum aphan ta ave, matro nelitum ladak Socheng Amreng a-Border Development Committee lapen itum la chesongpon rapet, Langhemphi head branch a-KSA atum pen anchotsi nelitum organize ponchot. Je ladak party ahin vangdet titi amatsi ahok neli dak nelitum hangponpe. Hangponte vangji he. Seta non kevangjilang abang nelitum kehangji aphan nelitum chesiklo. Tangte non dak nelitum theklonglo, ladak itum akachinghon itum a-MLA, Rupsing sir, alangli ta vanglo, lapen thu ladak Karbi Anglong Autonomous Council EM lo, Deophing Muslai, alangli ta dak vanglo. Lapen opposition party ahin pen tame hala Congress Ellis Ingtipi ta vang-iklo. Lapen APHLC ta hala J I Kathar ta vang-iklo, theklonglo. Solution? Solution ke avelo, la nanglangpo, dampo. Lapen isi ningduk abangke ladak ke Amreng constituency si kapuri binong ho. Muthe ladak nelitum vote kachojokvek. Dak nelitum Bharatiya Janata Party pen kachopehaipon Sangpi Rina Terangpi alangli homosti arlo binonglo ladak ke. Lasi sabo rat pen aningduk kachepaklang abangke itum dak elected le do ta vangvedet. Emethang elected le vangve tangte le komat alohi atum si kevangjilang. Labangso abang issue dokok. Ahok ta ahoklo, alang pini arni anta vangvelang, chiklo jonlo non ladak. Dak rong rat akesung. Kedamtang Jakong niphai 28 arni Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla MAC constituency keparlopon Bhoksong Auditorium Hall along Amri ICDS atum pen chepatirpiponsi monit hejan aphan bepar bejon ason kepinchongdet aphuthak ingtonpon nangpo lapen ke rat atum pen semi kebisas tap lapen kekroi tap abang semi ingtonpon nangpo. Labangso ajai mek dengponsi pini labangso cheroktok amei pamanponlo. Lapen ke armu chejengponsi rat atum aphan semi cheroktok padu thekji aphan semi, lapen armu chejengponsi rat atum aphan semi cheroktok pen kedo thekji aphan jai mek dengpon. অন্ধবিশ্বাসে হত্যা কৰে, হত্যা কৰে, হত্যা কৰে। অন্ধবিশ্বাসে হত্যা কৰে, হত্যা কৰে, হত্যা কৰে। শিশু শ্ৰমিক বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। Lasonsi labangso ajai mek along semi aluhi aman pen Boksong High School Assistant Headmaster Jiten Chandra Teron, Golpata LP School Headmaster Babu Hanse, Medical Officer Doctor Sarkehai Rongpi, Mahendra Deka, social workers atum pen chenglok Education Department, medical staff, NGO, Self Help Group, Amri ICDS Project angkang keparlopon Anganwadi workers atum chetongdunsi labangso ajai mek along ardi chepidun. Amri pen Hemere Bongrung, Karbi Longri Abirta. আজি আমি প্ৰজেক্ট লেভেলৰ সজাগতা সভা এটা পাতিছোঁ। এইটো সজাগতা সভাটো হ'ল আপোনাৰ হিউমেন ট্ৰেফিকিঙৰ ওপৰত আৰু আপোনাৰ উইচ হাণ্টিঙৰ ওপৰত, ইণ্ডিং অফ wish হাণ্টিং। এইটোৰ ওপৰত আমি এটা সজাগতা পাতিছোঁ আমৰি ICDS project ফালৰ পৰা। এইটো প্ৰজেক্ট লেভেলৰ আছিলে। তাতে আমি হেৰি এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টক মাতিছোঁ, তাৰপাছতে আমাৰ মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টক মাতিছোঁ আৰু আমাৰ NGOক মাতিছোঁ, ছত্ৰ NGO, তাৰপাছতে আমাৰ লগতে আমাৰ self help group মাতিছোঁ, এডলেচেণ্ট গাৰ্লছ আছে, জেনেৰেল পাব্লিক আছে, ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ আছে, চব মিলি পেলাই আমি এটা ৰেলীও পাতিছোঁ অলপ আগত। আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা আমি সকলোৱে আজি সজাগতা সভাৰ পৰা সকলো সজাগ হ'ব বুলি আমি গাঁৱে ভূঞে চবে সকলোৱে সজাগ হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। Lo pherangke ahin pen sitame ako neliphan ako apor kelongji apot pini ladak nelitum Voksong Auditorium Hall along nelitum chingki kachethan alamthe sitame neli lake nelitum human trafficking alamthe lapen nelitum witch hunting alamthe si kadokave grassroot level along kam keklem atum, ani atum pen atum kadokave chingki chethanlo, lapen ning arongpikpiklo, lapen nelitum along nelitum baideo sitame omo neliphan nangpupon di ICDS pen sitame do lapen CDPO atum sitame dak kadokave lapen lo kethan abang principal pen chenglo kadokave headmaster atum sitame itum labangso ajaimek dengponsi rong along kosonsi kedo kethak nangjima lapen koronsi rong kachingthur nangjima di itum kachelang un-e pen kali di eklai vet pen kedo thekji aphansi kadokave itum laso aputhaksi kadokave pini labangso chetai along sitame kadokave itum labangso alam si itum chethan chimung ponlo, la-anchotlo, neli men ke kardom. Hunting, witch hunting aphuthak si pini dak jo athema ilitum bikhekoi la rong rup along ilitum kesung mate ilitum kesung aputhaksi ilitum kosonsi ilitum do nangji ma, kosonsi do thak nangji ma, bang pen kesung kosonsi pajok nangji ma, halaso alam aputhaksi pini ilitum dak program kepadopon. Khlirdap Terang Rongkhang MAC constituency arlo bidi kangni peklem ajok pensi Rongkhang MAC constituency arat atum thurpak pensi aning kipung pen amephi kekaipon. Rongkhang constituency arlo kedamtang arni sitame Khlirdap Terang Phrekjam polling station along BJP mass joining kepadopon ke abangke kechokche. Lapen ke Rongkhang MAC constituency arlo bidi kanglim asai keklem aphuthak sitame klemtap aret ajok pensi Rongkhang Mondol Committee, Mohila Morcha, Youth Morcha lapen ke local committee atum chingrumpet pensi Jakong niphai 28 arni Khlirdap Terang amephi kekaipon. Lasonsi kedamtang arni sitame Rongkroi polling stations arlo, Hongkram polling stations arlo, Tika polling stations arlo local MAC Longbison Bey, Mondol Committee atum aphan pachinine pin pensi Khlirdap Terang pen BJP mass joining ajaimek kepadopon. Lapen ke labangso BJP mass joining ajaimek kepadopon along sitame, lapen labangso BJP mass joining ajaimek kepadopon along pen sitame aban BJP party along kedotang atum aphansi puthot BJP along sitame mass joining padoponthu, BJP along puthot pachebokdunthu aret pusi Mondol Committee atum pen pherangke thenu pen lamthe chepaklangpon. Khlirdap Terang go back! Go back! Go back! Terang Rongkhang arlo bidi kanglim keklem itum kroikre. Terang Rongkhang arlo bidi kanglim keklem itum kroikre. Terang Rongkhang arat aphan kapamanghu ingtonnon. Terang Rongkhang arat aphan kapamanghu ingtonnon. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Lapen la-anchot kalisi Phrekjam local committee atum along andam pensi kalili kelanglang alam kethan damtap aret abangke Rongkhang constituency arlo BJP party aphan nangthakdunji aphan bidi kanglim nangkeklemdunlo puta alanglitum pen pachiniponthu. Laso ajoksi Rongkhang constituency BJP arat atum thurpak pensi Mondol Committee asai hem along chesongponsi Khlirdap Terang amephi kekai asai sitame dengpon nangkoklo. Sitame Rongkhang Mondol Committee, Mohila Morcha, IT Cell, Youth Front lapen ke local committee atum an abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen non ephrang kevang selang arni abangke Khlirdap Terang abang Rongkhang constituency arlo kalili kelanglang keklem abangke ingtonpon nangkokpo. Kali putangte party aron pen sitame sodak pen ingsaipon nangji puta lamthe chepaklangpon. Bangso ajaimek along Mondol Committee, Mohila Morcha, IT Cell, Youth Front, local committee lapen ke Rongkhang arat atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Dak Rongkhang constituency along Mohila Morcha president iklo. Lasi nelitum pini laso ajaimek kedeng nangkok ma mephi Khlirdap Terang aphan kethor nangkok alamthe ke alangli kechoklem kechokche pusi nelitum Mohila Morcha ahin pen pu nangkoklo. Bidi kanglim elong longni keklem do. Laso ajoine si ining kekang mate ining kipung kachepaklangsi nelitum Rongkhang constituency arlo Mohila Morcha pini ke non emergency masi nelitum Mohila Morcha ahin pen ta chetong-o-edetlo. Sitame nelitum a committee thepik dak 32 PS do, lasi a Mohila along tin ta nelitum gothon et. Lasi lason thakthaksi mo alangli ansuche ko bidi kanglim klemthubom te nelitum sorlo atum ta kethurji a chance dolo. Lasi alangliphan Khlirdap Terang aphan laso bidi kanglim keklemkledet ma kangtonkokji aphan ke nelitum Mohila Morcha pen ke alangliphan ingtonte pulote ako ansuche kangsai dothupo ba pen ilitum mane un-an ke pinrem thupo. Howraghat MAC constituency keparlopon mate Howraghat LA constituency Hidibong along Sarsing Teron along kachining atovar khene parpik ajok pensi rat atum dukdet puvoiphit sitame ahemtun tin along tangka chirung pensi tovar keselam ajai mek dengponlo. Labangso arong atovar keselam ponji aphan pusitame PNRD pen sitame sanction ponsi tangka sitame lakh phlikep ra throksi an release pontang-etlo. Bonsitame labangso contract klembang pu pini anta labangso tovar keselam ponpedet ajok pensi sai jokje pen pini sitame rat atum thurpak pensi tovar cheselam pon nangkoklo. Lasi prapjin pen labangso tovar keselam pipon vek nangsi pusi labangso havar arat atum pen choningri pon. Atum arong atovar pini pen kalilo, nelitum aphong aphong kibalo, je application kachopi ba kachohang. Tame bang ipu ke non kedobom asorkar ke bilo di peace and development. La nelitum arong abang ke development ave, peace ta ave. Tovar ke nanglitum theklongpo lahai. Dam un-e, lasi neli la pini la media hoi kaningje nangkok abang ke pi pulo nelitum rong isi poisa kachirungsi non laso tovar abang nelitum pachini nang. Je ko-ansi development kedo ma ave ma. Ta neli abang ke sono pupadi political ahin je against laso abang kali. Nelitum ke rong aso thang thekthe chinine. Puvoiphak sita non nelitum abang la media khang nangkok abang ke lalo je nelitum arong atovar ko-an kesung. Aphrang Horen Sing Bey MP do ta neli damlo. Ahem dam isi neli chingkilo, chethanlo, oh to chokpo. Chokpo pulo akam neli 15,000 lo poisa kevar. Dokmoka PWD office, engineer ta vanglo, SA ta pun-et jat-etlo. Chokpo pu pen akam avedetlo. Chokpo pu masi, chokpo pu masi so alam si doverlo. Akam abang achuche. Pen non 2024 to 25 aphan kam nangli alolong theklong. Dak tovar block tovar si nangpipo. Ai amount ke 47 lakh. Contractor ke Timung, Princess Timung tang ho. Kita me akam nelitum arong nanglele. Lasi pini abang ke rat nelitum thurpak si laso akam abang klem nangkoklo. Pini arnam abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi mo arni sang abirta le puthot chetong thudilong, kardom.